loyalties to our country, we shall lay waste to theirs. Słuchajcie, widzę Call of Duty, a nie druty. Obok mnie Paweł, jestem Gaweł. Kontynuujemy ten bullshit. Enemy transport sighted entering the target area. Dobra, to jedziemy. Macmillan, wzór męskości. On to by Chuckowi... Chuck to by mógł mu nic. Dobra! You can compensate for it, or you can wait it out. But he might leave before it dies down. Tam gdzieś w tym miejscu ukrywa się ten... Kurwa, ze Stalkera. Tam był przed chwilą. Cały ten, kurna. Ten ze Stalkera, kurna. Ty nie grałeś w Stalkera. Nie. Ten, Strielok! O, właśnie, Strielok. Dobra, ale pierdu. Co? Pierwszorzędnie było. Nie. Dobra, teraz się będę spokojny. Zimny i... Dobrze. Macmillan, ja nie wiem co to jest efekt Coriolisa, nie to wiem, to ziemia się kręci i tam... A mnie świeżbi! Tak, to musi być on. Wyróżnia się z tłumu. Dobrze, będę patrzył. A, tak. Dziwki Cox, Firefox! Właśnie. Wydupiaj! Mac, nie mów do mnie Ladi, ty wiesz, że tak ludzie patrzą. Tak. No! Won z kadru sierwo. Jezu! Epilepsji atak! Czopa! Jezus! Mak! Boże, Mak! Poczekaj na mnie, ty włochata bestio! FFE! Nie! Moje oczy! Cegła wpadła mi do oka! Dobra. Jaki Lieutenant Price? To że jestem kapten, a jeszcze nie. I ten catchy motyw. Aż się chce zapierdalać. Coś tam. Mak! Imigranci z Czeczenii! Mak! UMP, dobra broń. Pain! Oswołoczy. Nie! Price! Granatem! Profanacja! Nie! Gdzie? Co? W rytmie dobrego bitu zginąłeś. Dobra, teraz tak metodycznie. Metodyka mi ucieka, kiedy drgami powieka. Mak! Jezu, znaczy Mak! Daj to. Flashbang! Mak, szturmujemy! Nie.
Mak! Mak! Pokrywam cię! Znaczy kryję cię. Jebałem wszystkie granaty. Mak! Mamy 19 minut. Dajesz, Mak! Dajesz, Mak! Osłaniam cię! już tam poszedł. Mak! Mak! Lejdź za nim. Gnoje! Zawsze tak zawijali huśtawki, jak byłem mały, się pochuśtać nie mogłem. Mak! Kacitchem. Znowu bit. Najlepsze momenty mojego życia. O, proszę, proszę jakie. Direct 19. Dekoral. Stand by. Mak. Mak, lat. Mak. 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 Mak, rasa panów. Mak. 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 Haha! Oczywiście. Flashback! Incoming helicopter! Snipe the bastard! Schneid der Bastard! Right, ty? shoot the helicopter! We'll take it through together! Pięknie. I... Night, you bastard! Good night, ja Bastard! Yeah. Mak! Mak! Jezu, Mak! Nie! Bollocks! My leg's all messed up. I can't move. Ja pierdzielę. Sorry, mate. You're gonna have to carry me. Mak! Czas! Reload, czekaj, leż! Nigdzie nie idź! No nie pójdzie. We run into trouble. You'll have to find a good spot to put me down so I can cover you. Dobra, Mak, dobra. Cenię cię, jesteś ze Szkocji. Braveheart. Don't make it if we hurry. Kacitchem, a biegać nie można. Enemy's closing in. Put me in a good spot where I can cover you. More tangos to the northwest. Tango down. Tango down. Mak, to ci uczył angielskiego, jak ty mówisz? Tangos moving to the east. Jak ty mówisz, Mak? Got me. Uważaj. Dobra, Mak ratował mi życie po raz kolejny. Granat. Mak, jak tam? Mak, nie mam nóg! Mak, ciu. Krzaczki. Mak, nie ma czasu! Wstawaj! Znaczy, nie wstaniesz. Nie mogę skakać. Nie mogę się kłaść. Mak! Mak! Zejdź z moich pleców. Kacichem. Mak. Down in suites. I'll cover the entrance. Mak, nie rozumiem, co do mnie mówisz. Bridging clear! Stock up! Stock up! Flashback through the door! Kurwa. Gnój mnie flashbangiem oślepił. Clear! A, bez Wait, Mak, chodź. make sure these rooms are clear first. Nie mów do mnie, mate. Nie piliśmy jeszcze.
Mamy 14 minut, to jest mało, to jest dużo, ale za mało. We're almost there. The extraction point is on We're the other almost side there. of that building. A! Mak, widziałeś Striełok ze Stalkera? Można gdzieś tu kupić wódeczkę? To tak pusto ostatnio, było pełno ludzi. Kupowałem kałasza, żeby z mutantami walczyć. No tak. Mak! Co? Na główkę? Dobra, nie. No, Mak. Bez żartów. Nie ma żartów. Nie ma żartów, bez żartów. Zostawmy to Makowi. Got one. Bez problemu. Bez problemów. A! Londonaj! Taka patetyczna. Mak. Teraz będzie Massive Hold Your Position Safe distance. Horda. Put me Razy behind the 50. Ferris wheel where I can provide sniper support. A bit Mak, further ja to bym the ci tu north. nie kładł. Promieniowanie sprawiło, że trawa się świeci. Dawaj Claymory, dawaj Claymory, wiem, że masz. Now's the time to use them. Dawaj, dawaj. Enemy's bound to enter this No, area, so Mak! find good sniper No Mak! position. Już ci już dał. No, I'll no signal żeś the mi dał! hunter in 30 seconds. No dałeś, Mak. Nie! Mak! 30 sekund to za mało. Dla niektórych za dużo. Dobra, Mak. Taktyczny. Taktyczny odwrót. Baba dziaba. No, będzie mój snipe position. Tu daleko. Jak grałeś za pierwszym razem, to były emocje, jak żeśmy. To były emocje, a teraz też są. No. Może być massive fail. Find a good Ale spot Mak, to nie, snipe from nie, and Mak, go pro. nie! Mak! Jeszcze C4. All right, lad. I've activated the beacon. Nie mów do mnie lat. Alpha 6, we have a fix on your position. Hang tight. Big Bird out. Tango's inside. Let them get closer. Stand by to To engage. nakapnij się. Got him. Ja pierdylam. Dobra. Włażą w Claymory, ale to nie jest najlepsza pozycja. Co?! Jakim cudem?! Ja pierdylam. To może być... No, pieski, dobra. Ja wam dam do psów! Ruska swołoczy! Co będziesz bił? Mak? Mak jest spety, tak jak ja. Prawa zwierząt Iber Ale. Czekajcie. Już niecałe 7,5 km. Gdzie jest to gówno? Przepraszam. Target neutralized. Dobra. Kogo wyślę? O kur... No, Mak, ty tam jedź ich. Na poziomie weteran to jest po prostu tragedia. To dobrze, że nie trzeba brać poprawki na ten lot pocisku. Target neutralized. Target neutralized. Enemy choppers Mamy. inbound. Że tylko 6 km. Matko, 6 km. Połowa, nie, to jest jak do Mediamarkta. No to powinno być przeleciane w moment. No, dawaj, no. No, jumpuj ta, no. Chodź, no. Jeden przeżył. Jeden to tamten. Dobra, dobra, dobra. Ojej. O, Dobra. może odłamkowy. We are heavily outnumbered. Uh, uh. Tango down. No taktykę mają taką, szczerze mówiąc, trochę ala Stalingrad. O piąć! Da, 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 da. I ała, dostałem.
Korzystam z błogosławieństwa i jest to półautomat. He's down. Uważaj. Da, gdzie to? Kiego? Jak? Co? Absurd sytuacyjny sięga zenitu. Jeszcze brakuje, żebym ich z łuku zaczął ściągać. Tango down. Jak Rambo. Bo ilości pokonanych są mniej więcej proporcjonalne. Tak, po 30 na głowę póki co. Jak nie więcej. Nie wiem jak tam Mac, on tam bierze lewą. Got one. Jak dobrze, że mamy zajebiste te brytyjskie mundury, które mieszczą w kieszeni po 500 pocisków. Ojej. Got him. To tylko 2,5 kilometra. Price! No ja. Mały porządek na własnym podwórku trzeba sobie zrobić, bo to się robić nieprzyjemne! Ojej, ojej. Tango down. Killstreak razy 50. Choppers! Down. Max, zdjąłeś mi go, on był mój. Alpha team, Zjepszył. Connelly! Dobra, bierz go i... The time to move! Tango down. Mac? Mac, ja widzę, że się świetnie bawisz, ale chodź. Careful. A co? Co cię boli? Noga cię boli? Chodź, zagryziemy ich! Kurwa. Rrr. No! Mac! No, panowie. No pomóż Maxwell, się. Miller, Collins. Mak, nie mogę się odwrócić na ciebie. Flary. O, tam Strielok biegł. SAS. ETA on the chopper's at least half an hour, Captain Price. Gaz! No good. Ghost! Corpses to tell them Wallcroft. then. 3 postaci, 1 głos. Every ultra-nationalist psycho in Zakhaev's pocket is about to show up on our doorstep, coming to claim Them. all that's hard. Them. Or what's left of him. Right, we'll set charges along phase line Alpha on the southern hill, and more along phase line Bravo. We'll delay them all the way back to the top and hold our ground at the extraction point in the fields around the farm. Any questions? Let's do this. Let's do this! A robić będę to w kolejnym odcinku. Let's do this!